арманға толы қиял әлемі бар екен. Ол әлемде бүлдіршіндеріңіздің армандары орындалады. Бұл шегі жоқ ғаламның сырын балаларымызға сыйлайтын уақыт келді. Жаңа жылдық шытырман оқиғалар әлемінде сіздің балаңыздың шаттыққа толы хикаясы ең тамаша сыйлықтың бірі. Қане балалар, қараңыз, бізге бүгін қонақтар келді, иә? Ал қане, ең бірінші барғанымыз қонақтармен амандасу ғой, қане. Жақсы балалар, жаңа жылдың таңы неткен арайлы. Ақ мамыққа бөлеп алды манайды. Бар әлемге шуақ болып тарайды. Жасыл желек жамылған, асыл моншақ табылған. Міне сұлу шыршамыз. Көптен күтіп сағынған. Кел балалар, келіңдер, тамашаны көріңдер. Құрметті балалар, қонақтар, мектеп ұжымы, сіздерді жаңа жыл мерекесімен құттықтаймыз. Жаңа жыл жаңа бақыт, байлық, қуаныш, шаттық әкелсін. Біздің бүгінгі қош келдің жаңа жыл ертеңгімізге, қош келдіңіздер. Ал қане, ортамызға Әділ, Айша және Ислам шығады. Қане, тақ-тақ. Қызды ортаға аламыз. Ал қане, тақпақтарымызды бастаймыз, қане. Әділ, далада, қар, борайды, мамықта, орайды, мұз, орайды, қатады, жолтарды, жағыз ясынады, өзің Айша, қане Айша, Абу, қане отырады. Айша, жаңа жыл, жаңа жыл, жаңа жыл, да? Жаңа жыл, қане Ислам, оралдым, жаңа жыл, аға жақсы, иеміз, ойымыз, аға жақсы, орындықтарға отырамыз, енді, қане балалар, қане балалар, қарандаш, енді қардың сықырын есіп тұрған секірін тұрмандаш, қане балалар.
Аяз ата қасында мен ер еріп
ақшақар, сіздер алыс жолдан келген боларсыздар. Жайғасып, отырыңыздар, шаршағаныңызды басарсыздар. Жүре ғой ата. Аяз ата, сіздің бізге көмегіміз керек, иә балалар? Иә. Қандай көмек керек? Шыршамыздың шамдарын жағу керек, иә? Шыршамыз көңілсіз тұр. Шыршамыздың көңілін көтеру үшін шамдарын жағу керек. Сіз бізге көмектесесіз бе? Әрине көмектесемін. Сендердің шыршаларың расында да көңілсіз екен ғой. Не жетіспей тұр балалар? Шамдары жағылмай тұр екен, иә? Ендеше мен қазір жағайын. Ал сиқырлы таяғым. Жай тұрма. Шыршаны Ал енді бізде Аяз атаға дайындаған әніміз бар, иә? Жаңа жылдың тілегі, ақ қаланың жүрегі, сиқыр менен жандансын, ақ қала әні орындалсын. Қане балалар, ортаға шығыңыз. Аяз атаның құлағы естімей қалады десе. Иә, балалар, менің құлағым естімейді. Сенде күшпенің қалды. Ол, Айша. Абу, Абу. Қайыр барымыз да ұстап келген. Әдет, иә? Thank you.
атаға өлеген айттық, би биледік. Ал енді тақпақтарымыз айтай, қане ортаға Асылан шығады, Абу Мансур шығады, Али және Кәусәр. Қане шығады ортаға. Кел, Асылым. Асылым, резинкасын не байды? Абу қане айтады.
берілмек, егіз жатқа.